Feasgar math, good afternoon, and welcome to this story video called An Caife. In some places it would be called An Gaife, but let's just stick with caife for now. An Caife. Glè mhath. Well, tha boireannach aig caife. Tha boireannach aig caife. Boireannach. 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 Sin woman. Boireannach. Tha, tha. Tha. Tha boireannach aig caife. Glè mhath. Glè mhath. Tha boireannach aig caife. Glè mhath. Agus, well, tha i ag òl cofaidh. Ag òl. Ag òl. Tha i, tha i, i. Tha i ag òl cofaidh. Tha i ag òl cupa cofaidh. Seo, seo cupa cofaidh. Agus tha am boireannach, tha am boireannach ag òl, tha i ag òl cupa cofaidh. Glè mhath. Cupa cofaidh dubh. Cofaidh dubh. Cofaidh dubh. Cofaidh dubh. Black coffee. Yeah. Tha am boireannach ag òl cofaidh dubh. Tha. Chan eil, chan eil i ag òl latte. Chan eil. Chan eil. Chan eil. Chan eil i ag òl cappuccino. Chan eil. Chan eil. Dè tha i ag òl? Dè, dè tha i ag òl? Dè, dè. Cofaidh dubh. Glè mhath. Tha am boireannach ag òl cofaidh dubh. Glè mhath. Tha am boireannach. Am boireannach. The woman. Am boireannach. The woman. Tha am boireannach aig caife. Agus tha i ag òl. Tha i ag òl. Tha i ag òl cofaidh dubh. Glè mhath. Glè mhath. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Glè mhath. There's even an action for tha e follaiseach. Tha e follaiseach. If you're feeling sassy. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Glè mhath. Càite. Càit a bheil am boireannach? Càit a bheil am boireannach? Càite, càite. Aig cafaidh. Glè mhath. Tha i, tha i aig cafaidh. Glè mhath, tha i aig cafaidh. Agus dè, dè tha i ag òl? Dè tha i ag òl? Cofaidh. Glè mhath. Tha am boireannach aig cafaidh, agus tha i ag òl cofaidh dubh. Glè mhath, glè mhath. Uill, tha am boireannach, tha am boireannach aig cafaidh agus tha i ag òl cofaidh dubh. Agus, agus. Tha i ag òl, tha i ag òl cofaidh dubh agus a' smaoineachadh. A' smaoineachadh. A' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Ò tha. Ò tha. A' smaoineachadh. Tha am boireannach a' smaoineachadh. Tha. Agus tha i ag òl, ag òl cupa cofaidh. Cupa cofaidh dubh. Aig cafaidh. Glè mhath. Uill, tha am boireannach ag òl cofaidh agus a' smaoineachadh. A' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Uill, smaoineachadh, ma-thà, smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Uill, tha i a' smaoineachadh air a h-obair. A h-obair. A h-obair. Oh, gorm. A h-obair. Tha i. Tha i. Tha am boireannach a' smaoineachadh. A' smaoineachadh air a h-obair. Just make it a little neater for you. Glè mhath. Glè mhath. A h-obair. Tha i a' smaoineachadh air a h-obair. Glè mhath. Glè mhath. Tha i a' smaoineachadh air a h-obair agus ag òl cofaidh dubh aig cafaidh. Glè mhath. Uill, tha i a' smaoineachadh air a h-obair. Agus bidh i ag obair cus. Bidh i ag obair cus. Bidh i ag obair cus. Cus. Too much. Bidh i ag obair cus. Ag obair. Ag obair. Now my action for ag obair, 'cause it's a lot of work, digging a hole. Ag obair. Ag obair. Bidh i, bidh am boireannach ag obair. Ag obair cus. Ò, bidh, ò, bidh. Bidh i ag obair cus. Ò, bidh, bidh. Agus tha i sgìth. Tha i sgìth. Tha i sgìth. Sgìth. Tha i. Tha i sgìth. Ò, tha. Ò, tha. Tha i sgìth. Bidh i ag obair cus. Bidh. The rooster even thinks so too. Bidh i ag obair cus. Agus tha i. Tha i sgìth. Ò, tha. Tha i sgìth. Tha i sgìth. Tha i sgìth. Tha am boireannach ag iarraidh fois. Ag iarraidh. Tha i ag iarraidh. Ag iarraidh. My action for ag iarraidh, wanting. Oh, I want it. I want it. Almost like little kids, like, "Please, can I have it?" Tha mi ag iarraidh, ag iarraidh, ag iarraidh. Ag iarraidh. Ag iarraidh. Tha i ag iarraidh fois. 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 Rest, relaxation, to chill out, anything like that. That's all fois. Fois. Rest. Yeah, fois. Fois. Tha am boireannach ag iarraidh fois. Tha i ag iarraidh fois. She wants to just chill out. She wants a break, right? Tha i ag iarraidh fois. Ò, tha, ò, tha. Bidh i ag obair cus. Agus tha i sgìth. Tha am boireannach sgìth. Tha i ag iarraidh, ag iarraidh fois. Ò, tha, ò, tha. Glè mhath. Glè mhath. Agus tha i, tha i a' smaoineachadh. Tha am boireannach a' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Ò, tha mi ag obair cus. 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 Tha i a' smaoineachadh sin. Ach, tha mi ag obair cus. Tha mi ag obair cus. Mi. From her perspective, right? Tha mi ag obair cus. That's what she's thinking. Tha i a' smaoineachadh sin. Glè mhath. Sin e. Tha am boireannach a' smaoineachadh. Ò, tha mi ag obair cus. Agus Tha mi ag iarraidh fois. Tha am boireannach a' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Ò, tha mi ag obair cus. Agus tha mi ag iarraidh fois. Tha mi ag iarraidh fois. Tha mi ag iarraidh fois. Ò, tha. Ò, tha. Tha am boireannach ag iarraidh fois. Tha i ag iarraidh fois. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach. Tha e follaiseach gu bheil am boireannach ag iarraidh fois. Tha e follaiseach. Ò, tha, tha i ag iarraidh. Bidh i ag obair cus. Dè? Dè tha am boireannach ag iarraidh? Dè? Dè tha i ag iarraidh? Dè? Fois. Glè mhath. Tha i ag iarraidh fois. Tha am boireannach ag iarraidh fois. Fois. Let's illustrate our fois. Fois. Seo hammock. Yeah, glè mhath. Hammock. Sgoinneil. Fois. Tha am boireannach ag iarraidh fois. Ò, tha. Ò, tha. Carson? Carson? Carson a tha i ag iarraidh fois? Carson? Bidh i ag obair cus. Glè mhath. Bidh i ag obair cus. Agus tha i sgìth. Agus tha i ag iarraidh fois. Tha i ag iarraidh fois. Glè mhath. Glè mhath. Well, tha am boireannach aig cafaidh. Tha i ag òl cofaidh dubh, agus tha i a' smaoineachadh, tha i a' smaoineachadh air a h-obair. Bidh i ag obair cus, tha i sgìth, tha i ag iarraidh fois. Agus tha i a' smaoineachadh, dè seòrsa beatha Dè seòrsa beatha Dè seòrsa beatha a tha mi ag iarraidh? Tha am boireannach a' smaoineachadh air a h-obair. Agus tha i a' smaoineachadh, uill, dè seòrsa beatha a tha mi ag iarraidh? Dè seòrsa beatha a tha mi ag iarraidh? Glè mhath, glè mhath. Tha i a' smaoineachadh, dè seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Dè seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Tha i ag òl cofaidh dubh agus tha i a' smaoineachadh. Tha mi ag obair cus. Tha mi ag iarraidh fois. Dè seòrsa beatha a tha mi ag iarraidh? Dè seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Dè seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Or we could say dè an seòrsa obair. That's fine too. Dè an seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Tha i a' smaoineachadh. Agus a' smaoineachadh. Agus a' smaoineachadh. Big questions. Well. A' fàgail. A' fàgail. Tìoraidh. A' fàgail. Am bi i, am bi am boireannach a' fàgail a h-obair? A h-obair. Am bi? What do you think? Glè mhath. Glè mhath. Okay, let's do a quick recap to bring the story together, to make sure everything's clear, to give you some extra practice, you know, a little bit more, but also to show you how far you've come since the beginning of this video. Okay, ma-thà, glè mhath. Well, tha boireannach aig cafaidh. Ò, tha. Agus tha i ag òl cofaidh dubh, agus tha i a' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh. Tha i a' smaoineachadh air a h-obair. Bidh i ag obair cus. Bidh am boireannach ag obair cus. Agus tha i sgìth. Tha i sgìth. Tha i ag iarraidh fois. Tha i ag iarraidh fois. Tha am boireannach ag òl cupa cofaidh dubh agus tha i a' smaoineachadh, ò, tha mi ag obair cus. Tha mi ag iarraidh fois. Dè seòrsa beatha a a tha mi ag iarraidh? Dè an seòrsa obair a tha mi ag iarraidh? Tha am boireannach a' smaoineachadh agus a' smaoineachadh agus a' smaoineachadh aig cafaidh. Am bi i a' fàgail, am bi i a' fàgail a h-obair? Am bi? Dè tha thu a' smaoineachadh? Dè tha thu a' smaoineachadh? Glè mhath.